Li ko neb tuaj ntawm ko twb tsis pom koj ne. Zoo kawg no. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj noj peb cov pem niam laus sua na. Peb cov xiab cuaj, xiab cuaj. Ces twb yog xiab cuaj ces, xiab cuaj los lub hlis xiab cuaj xwb, yus hlub ces xiab ib nyuag yog. Xiab xya, xiab cuaj, xiab xya xiab cuaj no kuv thab muaj suv, suv nkawm kuv thab huv. Li yus tsis paub yus tus suv yog suv twg li. Tsis paub li. Yog koj sawv kev mus ua noj ua haus koj mus rau hnub lem no mas hnub ntawd koj thiaj li nplaum tes. Yog li koj xav nyob xav nyob mus suv tus suv twg no ua tau noj. Peb tsis tau nco qab haus sib zoo. Yog tub qhe tau zuag thais qaub tag kuv xwb os, thais ab ne. No ces nyab. Hais tias tsis tuaj, nej mus tuaj, nej mus tuaj los khaub qhov tsis tuaj ces tuaj tsaus ntuj ces twb tsib taug lawm cas. Ces twb tsis tau. Niam yuav koj nyiam nyiam hu koj pes tsawg ziag koj mus na, mus ces cia mus. Yus tiag los mas mus yus nyuj. Tes lawv cov txiv mas khib khib lawv tab niag thaub mas ho tes yog tsis nyiam yus los tsis khib. Twb tais twb no. Ib tug txiv tab twb tuaj tshoob nram, twb tuaj tshoob nram ua dab pov tus no es peb tus dab hu ua tus muam txawm ne. Paub, kuv hu nej cov, tuaj tshoob twb tuaj pw hauv dab pov lawm. Tuaj tshoob. Thov koj tas kuv tuaj ces koj nug koj ces koj lam hu peb, peb twb hu peb koj yig. Teb no twb tus tau koj tuaj nug no peb cog tsis kam tuaj. Tus no ces ho tsis ua peb caug no tsis hu. Es xyoo no koj paub tias twb tsis peb caug no ib hnub twb hais koj tias, twb rau qhov lus rau koj tias ntxiv tag nrho nyiaj ntau ntau, tsis peb caug no lawm no ces ua cas cia li ntus thab los tuaj koj tav su ces ib sab tseem liab ploog li qub. Es koj paub tias nyiaj rau ib lub niag ua qhua xav mus fiv yeem ib mus. Qhua nrad kiag hais rau peb tias peb sawv daws kam tias peb mus yuav ib tug pas es yog fiv yeem na. Nws mus saib kuv tij tsis tau tuag ces ciaj na. Luag luag ces yuav tsis yib kom xwb los tsis pub qhov nyiaj yuav pas es. Koj paub tias twb tuag kiag hnub ntawd tseem mus txais tias nyiaj yuav ua tus kav tub lub npe rau. Cas tsis los li ib ntawd tag nrho li. Khaws them qhuav qhuav. Kuv tas kuv cia ntshai kuv cia tsis mus lawm, kuv mus tej lub kuv tsis qhia nej li. Koj niam qhia hais tias koj niam hais tuaj ntev os, yog peb chim koj tab niam yog. Chim siab tshaj plaws qhov nyias. Ib yam li chim siab koj, kuv ua tus txiv ces ob hnub tus kuv nrhav siab nrhav tuag los thiab, kuv es lav tias nej tus daim luaj twb tuag, ua tus zoo mus ne. Xyoo no mas peb, yog peb txhob siab loj peb cov, cov nej los, cov lub nej ntawd los tab mas yog poob rau lub, mas los tab tus kav tub tsis los. Lub qab mas cov niag ntawd tej tus los muaj 230 caug li. Los 40, los 40, tias 48 caug los cas. Rho los thiab, rho los 20 caug no. Koj qhia muaj rau kev tag no hos. Tshuav 10 caug twb cem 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 tsis los tuag kiag los, hmo ntawd no pw ib hmos xav ua no li. Cov niag zoo no lawm no ces nej niam paub ua ho kuv ces kuv mus ua tshuaj sab ces tshuaj ces tsis tau tuag tab sis muab txav xwb. Koj paub hais tias lub ntawd yog ua ntawd mas los nyiaj tiag tiag li yom, tab mas cia tuag. Peb tseem nco tav no, nej tau 40 xwb ua tsawg tsawg ib hnub mas los thaib mas los 20 tiag los. Kub siab no, xav tias nej yuav nplua nuj los sis maiv, tab yog txhob yuav nws nyab no los ib lub sis maiv tiag os, 20 caug ces tsis los ib sis maiv lawm. Rho 11 caug yuav nws nyab ho. Txawv yog txhob tsawv tsawv tias tim tias 30 no tias tsis 30 no twb muab coj yuav nyab tas los ces. Yog tsis ua qhov ntawd mas tsis mus txais 20 caug koj los yuav nyab mas ntshe koj haj yam pom plig. Nyab tus me nyuam saib saib tas yib li ntawd thiab cas tsis yuav kho thiab. Koj saib tag koj tias yus tag ces khi hlua no ces peb khi hlua rau no ces ntawd koj muab faib faib thiab tag ces zoo li thiab. Zoo tsis zoo, tsis yog ho tsis los hab. Txawm peb niam tais cov ntxhais hais tias, cas peb tus dab laug nyiam ua mob, nyiam ua sib sib ceg koj neb tag yim no ces zoo li lawm, yog muaj ib qho tsis mas lawv yuav tuaj kom hais koj saib nkaus. Ntshe saib ces leej no ib yam li raug yaig ces zoo xwb mog, ib yam ua neeb, peb tus raug yaig ces zoo. Koj tus ua nej, tej thaum koj, tej thaum nej lub txawv tag los tau muab teev tag no niag, tej thaum ntshe 100 feem pua no ntshe 70 no, thaum 30 no xwb. Tab koj paub tias ob hnub koj teem lawv txhob tuaj tuaj los tas los li kiag kiag tawm li qhov rooj qhov tsheb nrov le na, koj saib pov thiab txhais tes twb zoo los twb nqis zoo no tab lawv tshaj tuaj neb, lawv tshaj neb hab es twb rov qab mob mob. Koj mus mob li koj, koj ces koj yuav cov na, koj ces koj cia li nyob twj ywm hauv tsev es kuj tsis tau nyob twj ywm xwb. Saib yam ntuj li xeeb nkaus rau koj, koj koob koj hmoov nyob twj ywm hauv tsev peb tuaj saib. Yog tab yus mus ib tag neeg tas, koj tsis kom hnub no peb tib tuaj mus xyab, peb mus ib tag neeg tas yeej poob npua poob peb poob mus tab mas twb tsis hum ho tuaj koj saib ib nyuag yaig tag twb mus txog tsev twb zoo los. Ces koj ces tsis koj hmoov peb hmoov ces lam nyob twj ywm hauv tsev. Tab sis mas ua li no ces tau tsawg tsawg no. Tiag os, twb yog tias xav tias twb yog muaj koj es tsis muaj koj ntshe thaum ub tuag dab tsi yom. Koj paub tias twb yog nws tsawv tab koj xav dai tuag los twb yog koj pom mas nco qab txog tias ntsib tom kev tsis pom koj, koj tsis hais ntawd ntshe nim nco nco qhov ntawd li os. Koj pom lawv saib saib tsis tawm, kuv saib tawm ces pom thiab tias, koj niam, koj saib leej twg. Twb yog mus txog tom ntuj nws tias hav zoov, thaum ub yug yug nyuj rau ub ne, koj nco lawm lub hav zoov tom ces mus ntsib no, Hmoob tos tab mas kuv tsis co li tiag, kuv zoo nkaus ces cuag tuag hnov qab li tab mas ob tias yog cas hnub tawm cas npau taws tseem pheej niam, npau taws nto, kawg lus tej tseem Koj xav kom cov tuaj tim no, li tuaj tim koj. Koj li tuaj koj li ciaj lawm. Tuaj los tes rua daj siab thiab dab qhuas kom tuaj yus tuaj. Tuaj tes nyiaj tag tuaj pom. Hnub no koj tsis tau nrog lawv xyab, lawv xyab hauv thooj pias li no. Koj tsis pom thooj pias lub li los. Ib yam li uas yus muaj yus tej qhov uas tias neeg nej yus tshuav tej lub pob cos tsis tshua zoo tus tseem ntawd ces yus mus, nej xyoo nej xyoo nej xyoo mus hlawv xyab lub sij noj tsiab dhau ces yus hlawv xyab. Hlawv xyab rau twg tiag? Rau nram tsuas. Puag pem ub pem. Tab tsis pom qab los ua cas koj mus koj tsis coj peb mus hab ib yam. Kaw lus twb tsis muaj neeg teb kuv li ces kav chawj. Teb hnub peb mus, mus peb tau mus. Nej mus nej hais hab yom. Nej mus yog mus ntxov, nej txhob mus lig lig, nej mus lig lig ces lawv cov ntawd rho tas. Mus ntxov ntxov thaum tau pom kev. Yog. Thaum twg? Thaum lub hli nyuam qhuav, thaum lub hli nyuam qhuav, hnub no xiab cuaj, xiab cuaj. Tej thaum ntshe yuav twb tag yam. Li thaum twg mas rov muaj, koj cov ntawd mas noj tsiab dhau plawv mas lawv muaj, noj tsiab dhau plawv mas lawv muaj. Npaj siab mus 15 no kom tsis zoo. 15 mas hnub ntawd mas hnub lawv noj pes ntshai, hnub ntawd mas hnub noj mov ntawm lawv lub neej tsuas. Zoo hnub no, hnub ntawd no. Wb mas ib teem yej tias neb mus los ces hnub 15 wb mam mus. Nram neb mus neb tsis yaum. Koj txhob hais, tus nyab hluas hais, twb xa lus rau tus nyab hluas thab. Tus ntawd xwb, yog tias koj hais no twb mus na. Koj pom hais nyob pem tsev no. Neb puas rov mus lawm? Ib xyoos no koj rau peb mus 15 no es hab qab tau tuaj ne. Kom neb mus los. Peb mus xiab tsib, xyoo no mus rov qab xiab tsib no. Ces hab tsis paub tuaj. 15 ces ntshe tag cov ntawd ua rho no. Peb tuaj mus tab peb tsam paub. Peb tuaj mus tab, peb mus tus ces ua lab qos vos peb ces kuv ces tsam ib tsam mus. Nyob hauv twg no, nyob nkaus qhov twg nkaus? Ntawd lub npias tshiab pem toj nyob tuam, nyob los ib sab. Pem las ha. Pem twg hais tsis ib plag xwb os. Mus ntawd hais tsis pem toj. Tsis tau pom li, pem mas mus ntau tab tsis tau pom qhov twg. Tsis pom hnub ntawd yawm teev kiag li. Mus twb tsis yaum no, tab los ib tuaj los koj los ib los, los kom kuv los kuv tsis. Ces koj tus ntxhias no los, koj lub npe li lub npe ua Xoom Xi ne. Koj ntxhias los no. Muaj mam lem los. Hnub ntej mus yim tus hnub qab mus yim tus. Tau peb noj mov cov me phooj ywg na. Hnub no peb tuaj noj peb cov me tsis khoom tham li kuv tuaj koj qhov li yog tsis mus koj li lauj. Ib pliag koj twb pom no ces no pab cov caum peb noj mov ua ke na. Noj. Nej ua dab tsi ces nej sau nej lub Facebook, nej lub npe twg tiag, nej lub txim tiag. Yus hmoov phem yus txais tau yam twg los kav tsij yog yus hmoov phem. Hais yam tias ua Facebook ne, ua tus txev ne. Kuv xav kiag kuv lub npe ntawd. Txawm lawv tej lawv niam ua neej tu siab, niam ua neej thuam siab tias tej ko. Koj tias yus nyiam hnyav no los yus ua kiag yus lub niag npe txawm niam txiv yeej hu li ces ua kiag ua Nyob nws pig ntawd cas twb hais tias qe ib xees tsis paub txog ne yom, los cas tsis txog yus xwb yom. Tsis txog yog nws txhob ciab tos ua ib yam hnub twg. Yog tias lawv muaj tseeb ces yeej tsis, yus yeej tsis thiav ua hauv. Cas los ib txheeb 20 ces kuv tau 2000 nkaus. Los ib txheeb 200 ntau xwb. Cov niag thaib ces tso tag tshuav yus ib leeg. Cov nej cia los ntau tuag. Cov niag thaub hab wb hab, Lawv tias yog leej twg cas tshuav tsib tug tseem nyiam nyiam na es yog leej twg. Ua ntej ces kuv tias tsis nias ces kuv hais kom nias no, chim no ces tus xav nias los nias, tus nias kuv tsis quav ntsej li, kuv tias nias ntau tej hnub no ces lawv ho cem yus hab no tab. Tab luag ntawd ua khoob xwb thaj ntshai. Kuv xav tias kuv sib sib zog no tsis tau ces tsis tau mus tau ces saib yus lub ces ob hnub niam koj tub thaj ua lawm niam los lab qhia tias yog niam koj tub tsis kam ua ces muab nyuag tso lub niag hnub nias thiab los no tab tseem thaj pauj ntawd ne. Koj mus tais lub niag ua ib yam, tais lub niag dab tsi ne, hauv ntawd los koj thiaj nkag los ob peb lub ne. Koj tais koj tib lub hauv ntawd xwb no ces koj nkag lub hauv ntawd ces tawm lub tod. Mab noj tag kawg ces kuv na koj xav fev xwb ces tsis paub kov tim qhov. Thaum ua koj khwv nyiaj, koj khwv tsis tshua tau nyiaj no mas yog thaum koj tseem tab tom mus ua saib fis os. Yog kawg, kuv xav tab tom mus ua saib fis na. Lawv sib tshaj saib fis no saib cov me nyuam yaus. Lawv cov neeg kev sib cav sib ceg hauv Facebook hauv ntawd, cov niag ua saib cov no xov xwm, cov niag xov xwm mas tsis xav saib li los. Tab pheej tab nyiam saib ua tab mas yog ib yam yus tsis khoom pheej yus nyuj ua teb yus los txog tsev ces yuav da dej tag li ces tsis pom saib li lawm pheej ua li xwb ho. Mam tsis nyiam saib cov niag ntawd hab ne. Koj hab zoo nkauj no. Peb sawv daws no. Ua li lawv hais cov poj niam yuav tsum nim no xyaum quav npias quav cawv rau hab, kom cov niag txiv neej laib ko, lawv ua cas yus ua cas tsis khib yus na. Los mas. Koj thij nyob qaum npias xwb. Peb hais peb niam ntxawm, thij nyob qaum npias xwb. Peb niam ntxawm hais, koj ntag wb sawv lub teb koj ho yog tsam no koj sawv, nws sawv ib chim. Niam ntxawm nyob. Qaib sib puas hum na. Tsis tau haus, noj ntsuag. Tias nws qhav nkaus npias loj no tej zaum nws muaj ntau ntau ntawm tej. Koj haus npias hab haus hab ntawd koj tsis tawm thawj. Tsis tau sim li mas tus no mas yog nws haus kua qab zib nws haus thab tau, nws haus ib chim ces nws ntshe kub siab los tes cas ua ho ho thaws ne. Tej qab zib no peb ua teb niaj hnub yuav mus haus nws tiav cas, ho tsis tau ntxuag npias. Kuv twb ntxuag ntau npias lawm tsuas cas ntxuag npias ntxuag cawv kuv tsuas cas. Nej sib sib hum ne yom. Los no peb teb kom haj li ntau qhov no mas. Los peb teb ib hnub. Qhov nplej, qhov nplej mas xaj mus thiab. Xyoo no nplej mas yeej tsis lo li. Tau tsawg pob, tau tsawg nab. Tau ib leeg ib pob, tau ib nab ib pob su. Ob tim ko txhob tham teb quas nyav yog, mus quas nyav yim zoo. Hais rau tim saib zoo tim peb. Kwv tij peb saib ntawd hav no. Yog tim no, lawv cov teb ua tim ua pog tib tso tom ntej cov muaj muaj txiv ntawd.